Sisimiut TV-ata immiuteriikkamik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Maani aallakaatitsinnguatsinni Dronningip Margrethep aappaata inuuissiornerani pulaartoqarluta oqaluttuartitserujussaagut. Tassa Dronning Margrethe aappaat aprilip 16-ianni ullumikkut inuuissiorpoq. Tamannalu pillugu taassuminnga aamma naapitsisimasunik, qanimut naapitsisimasunik maani pulaartoqarpugut. Tikilluaqqussavakka Hermann Berthelsen, Sisimiut Kommuniugallarmat kingusinnerusukkut Qeqqata Kommunianngortumi borgmesteriusimasoq, tamassa. Paneeraq Olsen, siusinnerusukkut Naalakkersuisuni siulittaasuusimasup Hans Enoksenip allatsigisimasaa aammalu kingusinnerusukkut kommunimi pisortaanerusimasoq. Kiisalu Taseralimmi aamma pisortaasimasoq Arnajaaq Støvlbæk, tamassa. Taakkua pulaartorineranni dronningip tikeraartarsimanera kingumut qiviarfigilaassavarput. Aallarniutigilaassavarput borgmesteriusimasoq Hermann Berthelsen. Taamanikkut Sisimiunut kunngikkormiut tikeraaraangata tassa kommunalbestyrelsimiilereerlutik tikeraarsimapput, tassami kommunalbestyrelsimut ilaasortanngoreersutit 90-ikkunni 97-imioqqooqaaq. Taamanikkut qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa eqqaamasama taamanikkut ilagivaat pingaaruteqartoq timersortarfimmi inuppassuit -lluta katersuunneqarpugut, taava katersuuppugut taavalu kaffisoqatigiilluta aamma taamanikkut Joakimip nuliarisimasaa Alessandra aamma ilaagami, taamaalillugulu aamma eqqaamasat tassani pingaartut ilagivaat soqutigilluinnaqqissaaraat kunngikkormiut maani tusilartut atuarfeqarallarmata, immaqa tusarlugu tupinnaraluarpoq tusilartut tussiartut erinarsortut. Taanna aamma alutornartorujorujussuartut maluginiarpara taamani 97-imi kunngikkormiut maluginiaraat. Taannartaa aamma nuannersorujussuuvoq tassa tusilartut, erinarsortut, tussiartut, tusilartut. Tassa taamanikkut Simon Olsen Aqqalugaluaq borgmesteriuvoq, kisianni illit kommunalbestyrelsimiilereernikuuvutit ukiorpaalussuarni ila. Taamanikkut kommunalbestyrelsimi ilaasortat arlaatigut piareersaaqataasarpat soorlu kunngikkormiunut tikittoqassatillugu? Amerlanertigut borgmestereqarfiup suliarisarpai taavalu inuit qanoq issiassanersut, inuit soorlu umiarsuaq tikippat qanoq tulleriutaassanersut assigisaallu tamakkuunerusarput annikitsunnguit tassa qitiusumik borgmestereqarfimminngaanniit imaluunniit naalakkersuisoqarfimminngaanniit imaluunniit rigsombuddeqarfimminngaanniit ataatsimut isiginniilluni tamakku piareersarneqartarput. Kisianni taamani 97-imi ajorinngikkukkit taalaarsinnaavara aamma, tassa dronningi arlaatigut angerlartariaqalernikuugami, taamaalillugu tikeraarnini kipiinnarnikuugamiuk maannaannaq. Taamaalilluni prins Henrik qiimmaruttorluni aamma Sisimiuni maani tikeraataanera aamma taanna eqqaamasaqarfigikutsoorparput. Uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaannaalluta taamanikkut. Siusinnerusukkut Sisimiut TV-ata immiussaataani 2015-imi aallakaatinneqarnikuugami tassa aamma taanna eqqaatsiarpat oqarlutit nukappiaalluni tikittoq, tassa taamanikkut tamaaniissimavoq dronningi angerlartariaqalereersoq. Taamanikkut tikeraarnerani qanoq eqqaamasaqarfigaajuk tassami dronningi ilaanani? Tassa soorunami tamatta peqataarusussimagaluarpugut kisianni uagut taamani umiarsuarmut ikinissarput immaqa taanna pissangaaginerusimavarput. Taavalu aamma maluginiarsimallugu kipparippallaanngitsumik pissuseqartoqartoq. Immaqa prins Henrik Sisimiormiutoorlugu nukappiariarami naalanngilaanngualaarsimasoq, nuannersumillu assigiinngitsut pisut ingerlallugit taamaalillugu soorlu assersuutigiinnavillugu, borgmesteri taamani Siumut taavalu aamma kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Lars Peter Olsen pattagiaasarlutik nuannersorujussuarmik ingerlanneqarluni. Taavalu erinarsuutinik assigiinngitsunik aamma kalaallisut erinarsoqatigisaqattaarlugit nuannersorujussuartut aamma taanna eqqaamavara. Paneeraq Olsen, illit 2004-mi kunngissakkut aamma taamanilu nuliartaarisaa Mary ilaallutik dronningikkut prins Henrikillu aamma Sisimiuniimmata Hans Enoksenimut allattaavutit, taamanilu Nuumminngaanniit Aasiaat tungaanut angalaqatigivasi Dannebrog kunngikkut umiarsuaa taanna ilaaffigalugu. Taamanikkut qanoq ippa taamatut umiarsuarmut ingerlaqatigalugit? Tupinnartorujussuuvoq imaattoq, kunngi umiarsuanut ilaalluni. Imaattoq. Tupinnangaarmalluunniit qanoq oqassallugu nalunnaqaaq ila pikkullunilu aammalu nuannerluni ilumut piviusumik ilaalluni nuannersorujussuuvoq. Immikkut ineqarpunga imaattoq, tamakku officerit akornanni ineqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuusimasallu Hans Enoksen immikkut kahytsini ineqartiterpugut. Nuannersorujussuarmik angalani ingerlavoq. Taamani allattaaginnanngilatit, tassami Hans Enoksenimut ila allattaavutit, kisianni tassa angalanermi tassani aamma nutserisuusimavutit Hans Enoksenip qallunaatut oqalussinnaanera killeqarmat. Taava tassa qanoq inissisimasarpit taamatut dronningi arlaatigut oqaleqassatillugu imaluunniit kikkut oqaluttaaffigisarpigit? Tassa angalanitsinni annerusumik imaattoq Hans Enoksen nutserisuuffigaara, kunngikkut, tassami kunngissakkut dronningi, prinsinnerakku arlaat oqaluukkaangagu. Imaattoq nutserisuuffigalugit. Taavalu aamma angalanitsinni ila ilassinnikkaangat sumiiffimmut soorlu Maniitsumut, Itillimut, Sisimiunut, Aasiannut. Ingammik imaattoq Nuummi, taavalu Maniitsumi, Itillimi maanilu ilassinnimmat pisariaqartitsigaangat, qaa, dronningip aggeqqusarpaanga. Imaattoq nutserisooqqullunga. Imaattoq taamaallungalu aamma nutserisuuffigalugu imaattoq ingammik utoqqarnik oqaluussigaangat nutserisuuffigisarpara. Tassa ataqqinartorsuartumik taasarpagut isigalugillu qanoq misigisimanikuuit taamatut angalaqatigisariaqalernikuullugit aammalu nutserisuuffigalugu. Aamma misigisat immikkuullarilaarsimassaaq. Tassa aallaqqaammut eqqarsaraluarpunga inuinnannguakkuluugama ila imminut ajukkullunga. Kisianni imaattoq aamma akuuffigilerlugit. Ila inuppalaartuugami, inuugamimmi uagutsitulli aamma. Inuppalaartuugami taamaallugit aamma imaattoq. Toqqissisimanartorujussuupput akuuffigalugit. Imatut taanna aallaqqaammut misigisimanera ajukkullunga pikkullunga imaattoq. Akuuffigileriarakkit taannartaa malugisimajunnaarpara. Ila tikilluaqqusillutillu, ammallutillu, qanilaarlutillu pissuseqaramik ittoornaratik, ila taamatut oqassagaanni. Soorlumi tassa pissusissamisuuginnartoq tassaniinnissara. Tupinnartorujussuuvoq, nuannersorujussuuvoq misigisaq. Arnajaaq Støvlbæk, 2015-imi kommunip aaqqissugaani qaaqqusineq, neriartoqqusineq Taseralimmi ingerlanneqarpoq, taamaniilli aamma Taseralimmi pisortaavutit. Naluara siornatigut dronningi qanimut takoreernikuusimanerit imaluunniit ilassinikuusimanerit? Naa, tassa aatsaavissuaq takussallugu qanimut aammalu sullisissallugu misigaara taamani. Qanoq issimava ulloq taannarpiaq nalliummat takkummatalu tikilluaqqusussaallugit isertittussaallugillu? Pissangarilerileriilillunga. Pikinikuugattami tassami Hermanni oqarneratut qaammatit arlallit sioqqullugu pikisarput taavalu uagut aamma neriffissaariarmat Taseralik arlaleriarluta attavigineqartarpugut kommuniminngaanniit. Kommunimi ataqatigiissaarisoqarpoq dronningi pulaagassaanut tassami ataqatigiissaarisut. Taavalu aamma ilaatigut soorlu politiit piumasaqaataat uagutsinnut aamma annguttarlugit taassuma kommuniminngaanniit. Taava tassa suna tamaaviammi piareersaratsigu susoqassagaluarpat sumut qimaaffissaqassava, tassami taavalu politiit suna tamaat aamma misissorlugu Taseralimmi qungujunnguit tamaviisa tassa alakkarneqarput. Taava ulloq nallermat pikersuarnikuulluta Pissangaqaagut, pissangasorujussuuvugut taamani. Taavalu nalunagu filmiliortoqartorlu inupparujussuillu tassalu Taseraliup silataani tikilluaqqusussaallugit. Nuulillaramali aatsaat immaqa taama annilaangatigivunga. Taseralimmiittoqarnerani suunuku ilissinnut suliakkiutigineqarsimasoq tassa nereqatigiittoqarpoq ila. Ulloqeqqasiorluni unnguatsiarpoq taamanikkut taavalu qaaqqusat taakku isertinneqarput suunuku sioqqullugu piareersarsimagisi ilissi? Inuiornerujut kommunip qaaqquai Taseralimmi taava Taseralimmi nerisassat suuneri piareersarneqarput, sioqqutingaatsiarlugu sutortinneqarnissaa allattoqqissaarlugulu akuersitittarlugillu immaqa maannakkut aamma akuersisut ilagisarsimassavaat, tassa uteqattaalaarluta taamatut ilioriarluta, taava inip aaqqissorneqarnissaa nerriviit qanoq inissisimassappat. Taavalu aamma soorunami aamma eqqarsaatigalutigu dronningi iseruni suli inuit isaanngitsut sumi eqqissisimaaqqaarsinnaava, tamakkukujuit tassa tamaasa piareersarpagut. Hermanni, inuiornerup taamanikkut tassa qaaqquneqarsimapput, soorlu kikkut qaaqquneqassanersut qanoq aaqqissorneqartarput? Pilersaarusioratsigu qaammatialuit sioqqullugit pingaartissimavarput innuttaasut isasalerlu immaqa aallartitaatut isigineqarsinnaasut qinigaannaanngitsut, pisortakujuinnaanngitsut, kisianni soorlu peqatigiiffinninngaanneersut, peqatigiiffiit siulersuisui siulittaasui innarluutilinninngaanniit atuartut iliorujuninngaanniit inuusuttut aallartitaanninngaanniit tassa taamaattuutikkusussimavagut patsisigalugu taava taamaalluta siammasissumik Sisimiut tassa innuttaasut peqataatinnerat misigineqarniassammat. Isumaqarpunga taamaaliorneq pitsaasuusoq, inuit ilaat isumaqartaramik qinikkat kisimik imaluunniit pisortaannaaviit kisimik taakkuasi. Taamaammat 2015-imi taamatut qaaqqusinerput isumaqarpunga ajunngitsumik eqqarsaateqarluta tuuliaqartaqarluarluta pinerummat tanngassimaarutigisariaqariput. 2015-imi Paneeraq illit kommunaldirektørinngornikuuvutit taamanikkut qanoq suleqatigiitsigisarpisi soorlu borgmesterikkut allallu atorfilittat soorlu tamakku piareersarneqarneranni? Piareersarneq annertoorujussuarmik ingerlapparput suleqatigiissitaqarluta. Imaattoq, ila kikkut qaaqquneqassappat, kikkut sumiissappat, kikkut sumut malinnaassappat, suunerineqassappat, isumannaallisaaneri tamakkorparpassuit ingerlanneqarput tassa suleqatigiissita aaqqissuullugu ataatsimiinnerpassuit ingerlapput. Taavalu aamma Hermanni oqaatigeriarneratut ila imaattoq, isumannaallisaanerit qaammaterpassuit ingerlapput. Annertoorujorujussuuvoq aamma peqqutigalugu ila Maniitsup tikeraartussaavaat aamma Kangaamiut. Taakkua ilanngullugit piareersaaqataavugut suliami tassani dronningikkut tikeraarnissaannut. 2004 aamma kingumut qiviarfigeqqilaarutsigu tassa angalaqataavutit taanna eqqartutsiareerpat Naalakkersuisoqarfimmummi tunngatillugu qanoq akuutigisarpisi ilissi taamanikkut soorlu Hans Enoksenip nalaani naalakkersuisuni siulittaasuunerata nalaani? Kunngikkormioqarfiup taanna rigsombudillu annertoorujussuarmik ingerlappaat taavalu aamma imaattoq naalakkersuisoqarfiup siulittaasoqarfiani aamma aallartitaqarluni. Aamma tassanngaanniit aaqqissuineq ingerlavoq. Aammalu qanittuaqqami aamma naalakkersuisut peqataatinneqarlutik imaattoq dronningip angalanissaa pillugu. Illit kununnga sanilliullugu immaqa sivisunerulaamik ilaginikuugakkit angalaqatigalugillumi taamani 2004-mi. Una eqqarsaatigalugu una apeqqutigilaarusullugu qanoq pissusilersortoqassanersoq taakku ilagitillugit tamakkua siumoortumik aamma eqqartoreerneqartarpaat soorlu ilissi qanoq pissuseqassanersusi imaluunniit allat dronningikkunnut naapitsisussat. Ima tassa annerusumik imaattoq, ila namminiussaagut inuttut, tassami ilisimatinneqarpugut aamma qanoq, soorlu ataqqinartorsuaq dronningi qanoq oqarfigineqassanersoq, ila uku titiliit qallunaatut taallugit, taaguutaat taakkua atorlugit qanoq oqaluttassanerigut tassuuna aamma piareersarneqarpugut. Taassuma saniatigut, ila aamma inuttut uagut nammineq qanoq issuserput, ataqqinninnerput aamma aallaavigalugu taanna, tassa annerusumik drejebogeqanngilaq imatut uguani taamatut iliussaatit. Kisianni paaseqatigiinnikkut aammalu piareersarnikkut taakkua anguneqartarput. Qallunaat Nunaanni eqqumaffiginiarneqartartorujussuunnguatsiarpoq soorlu du imaluunniit di taakkua ila, taakkununnga kunngikormiunut oqaloqatigiinnermi atorneqassanersut imaluunniit du taanna atorneqartassanngitsoq soorlu eqqartorneqartarpoq. Illit angalaqatigiinnerini tamakkua aamma eqqumaffiginiarsimavigit? Suu, annertoorujussuarmik tassa taakkua eqqumaffigisassat soorlu ila dronningi oqaluutissaanni Deres Majestæt, taavalu uia Deres Kongelige Højhed aamma kunngissakkut. Taamatut aamma ila oqaluunnissaat. Imaattoq pingaartorujussuuvoq eqqaamassallugit. Kisianni soorunami aamma inuinnaagatta ilaannikkut oqaluunneranni kissatsequttorluni de imaluunniit du-mik oqartoorluni peqqusileqinartorujussuuvoq. Utoqqatsinartorujussuuvoq kisianni imaattoq inuppalaarnertut isigiinnartarpaat. Qaqutigoorluartoq taamatut pisoqartooraangat. Quiagiinnartarpaat inuppalaartutullu tigullugit. Aamma taanna allaqqunneqarsinnaagunannginnami ila soorlu ila oqaloqatigiinnermi imaattoq. Taamatut eqqarsaatitsinni ila tassami inuit nalinginnaasutut ila isigalugit oqalullugit ima taamatut akuleruttoorlugit puigortoorlugit etiketteqarneq pinerpoq. Arnajaq, illimmi taamanikkut Taseralimmiut tassa isertussanngormatta aamma tamakkua sioqqutsisumik eqqumaffiginiareersimavigit? Qasseriarluta uagutsinni sungiusarnerpunga, tassami uagut kalaallit oqalukkaangatta ila, inuit kinaluunniit naligisutut oqaluuttaratsigu de, du tamakku assigiinngissuseqannginnami taava. Naa haja, qanormi du-mimmi oqartooruma. Taava tassa qamuuna sungiunniarsarivoq. Taavalu aamma taanna ilassigaanni naajornissaq qanoq pinerpoq, ila ilassilluarnissaa taanna aamma. Sikilaannguarluni. Sikilaarnissaa taanna sungiusarparput. Kiammaana eqqaamanngilara kiarliu ilinniartippaatigut angutinnguit imaaliinnartarput taavagu arnat ammut ammuulaarlutik kisiat isigiinnarlugu ilassisarput. Taavalu ilassigakku uanga imaalisoorlunga ammuutigalunga, aja, naa ilumut. Kiassuarmut ippullugu. Hermanni, kommuni taamatut aaqqissuigaanni piareersaasioraangat aamma tamakkua siumoortumik arlaatigut kalluartarpisi soorlu inuit naapitassat ilassisassat allallu oqaluttuutereerlugit imatullu pissuseqassaasi imaluunniit imatut oqarnaveersaassaasi ilaa soorlu tamakku? Uagut aaqqissuussatsinni naapitassaqaraangata oqartarpugut soorunami sapinngisamik ilaa, kisianni taanna maluginiartarpara isumakkeerfigineqartartugut dronningiminngaanniit uagut kalaallit aamma qungujuinnartarpoq ilaa. Immaqa Danmarkimi aviisiliortuni ilaasa takusimassavaat aperineqarami du-mik taagorneqaleriataarluni. Taava aviisiliortoq taanna oqarfigivaa taamanikkut. Atuaqatigiissimanngisaannarunarpugut ilaa assersuutigiinnavillugu kisianni uagut kalaallit kukkulaanngualaaraangatta isumakkeerfigisarpaatigut taava ilaa inuppalaassusaa aamma tassuunaersittarpoq. Kisianni tamatigut eqqaamaniartarparput ataqqinartumik pissuseqarnissarput. Inuuissiortoq tassa 80-iliuvoq, immaqa kingumut qiviarfilaarussiuk soorlu naapittarnerani, tikeraartarnerani sunik eqqaamasaqarfigaasiuk immaqa uagut nalinginnaasumik tusarsimanngisatsinnik imaluunniit takunngisatsinnik, Hermanni soorlu illit sunik eqqaamasaqarfigaagut, tassami borgmesteriuninnit marloriarluni tikeraarpoq. Eqqaariikkattullu aamma kommunalbestyrelsimiilereersut aamma tikeraarnikuupput. Ila qaffakaasoqalaarsimassagaluarpoq eqqaamasaqarfiginerani soorlu dronningi. Aammami uanga eqqaasaqarfigigutsoorsinnaavara kisianni dronningi eqqarsaatigigaanni suna eqqaamasaqarfigisarpiuk. Taamani aasarissoruttorami taavalu biilinik angalaarluta assersuutigalugu nutaaq alakkaleratsigu 15-imi taamanikkut nalunnguarfikkoortussaalluta neriussimagatta aamma ippernaqarpallaassanngitsoq. Kisianni aamma ippernat tikilluaqqisunut ilaasimagunarnermi assersuutigiinnavillugu qujanartugut oqaatigisinnaavara inuuleramali aatsaavissuaq dronningimik ippernarniartumik diamantimik assammiulimmik takuuvunga taama uangalu annilaarutigisarlugu biilit taakku igalaavik aserortooraluarunigit kommuni akisussaaffigisussaalluni kisianni qujanartumik ippernat taakkua arlallit pisarineqarput assammiummi diamantimik. Taanna aallakaatitami toqqorsivitsinneersumi aamma eqqartutsiarakku aamma qanoq aagasaartarsimasut. Tassa taakkua ippernat inikui. Ippernat aamma tamakku ila akunngikkormiutut aaqalaartarsimagunarami soorlu ila takuikka tungujortunik aaqarunartut. Aja, nuannersortaa aamma. Tikillattariarutit Paneeraq illit taamanikkut angalaqataagassi 2004-mi. Tassami makku officieltimik pisut ila aaqqissuunneqartut soorlu nunamut talinnermi ilassinninnerit allallu tassami pisarsimasut kisianni aallaraangassi naluara qanoq akuutigisarpisi imaluunniit taakku qanoq akuutigisarpat angalaqatigiinnut umiarsuarmi, kunngikkup umiarsuaani. Aallarnermi katersuuttarpugut aqagu ila programmi aamma eqqartorneqartarami. Taava aallarnitta ilaanni imaattoq eqqaamaginnarpara sorlermi aallarnerluta. Taava suli ataatsimuulerata tassani isersimaffigisatsinnut dronningi iserami imaattoq. Hofdaminilu. Taava tassani aperigaminga qanoq igineriga Dannebrogimi angalaqataallunga umiarsuaa qanoq igineriga. Taava oqarama ima assut umiartuutikkuminarneqarlugu. Taavalu imaattoq. Aamma ima aalagami taamanikkut. Taava oqarama imaattoq. Tassa imatut ila torluttaarani kisianni soorlu imaaliorluni ingerlasoq allaanngimmat immaqa qaavatigut qitittoq. Taamatut oqarlunga. Taava akigaminga tassa umiarsuanut taanngitsuugami qisuullunilu imaattoq. Tassa taamaaligaanni det knager og brager taamaaliorluni taavagu imaaligaangami torlulluni allaanneq ajorami ussersorami uanga nalullugu qanoq akissanerlugu. Illarpugummi taamanikkut. Kiinnani taamaaliortupajuullugu ussersorami assut nuannivataarpoq. Soorlu taamatut naapinnerani imatut qeratanngilaq tassami taama immaqa oqaraanni ila qeratavallaanngilaq. Immaqaluunniit uagut qeratanerusarpugut ila ittuukujullutalu pisaratta. Inuppalaartorujussuugami. Taavalu qanilaartorujussuullunilu ila uagulluunniit immaqa qeratanerusarpugut ittoorluta. Imaappa umiarsuarmi taamatut angalaqatigiinnerani soorlu pisussat pereeraangata taakkuinnanngoraangassi oqaloqatigerujoorsinnaasarparsi periarfissaqariataarlusi immaqa. Aap, tassa sivikitsumik taamatut ataatsimooqatigisarpagut, tassami sivisunngitsumik, aamma tamatta qasusaratta. Aqagumut programmi eqqartoriarlugu kina suullu atisat atorneqassanersut, kikkut naapinneqassanersut, tamakku eqqartoriaraangatsigit sutukujoriarluta tassa avissaartarpugut. Taavalu ullormut pisimasut aamma eqqartorneqartarlutik qanoq ingerlasimanersut. Soorlu soqutigisatik aamma eqqartortarpaat takusatik. Taamanikkut Taseralimmiittoqarmat, tassa aallartinnginnitsinni una eqqaatsiarneqariarmat Taseralimmi pujortarsimasoq, tassami nalunngilarput ila illup iluani pujortartarunnaarnikuusugut imaluunniit aamma qanoq pujortarfigeqqusaajunnaarnikuusugut amerlasoorpassuit ila. Kisianni taamanikkut dronningi Taseralimmi pujortarsimavoq. Naluara immikkut akuerisaalluni. Tassa piareersimaffigikkutsoreeratsigu taanna, eqqarsarluta, taakkua qaaqqusat isinnginnerini taanna eqqissisimaartarfissaa toqqareeriaratsigu. Taava qatserisartuninngaanniit akuerisaalluta brandalarmi qamippagut, aalajangersimasut. Taavalu taamani assut pujortartartut ikikkatta Taseralimmik. Taava Paninnguup cafémi pisortap Heilmannip eqqaavaa silatitsinniittartoq Royal Copenhageniuvoq ima assavara aagamiuk sunaaffa pulaartoqaraangamik arsakoorfigisarsimasaa. Ima salikkamiuk, salikkamiuk ajornaqaaq kusantaaq taqqamunga ilivarput tassa piareersimatillugu imaattumut. Garderobemut soorlu isiginnaartitsisartukujuit piareersartarfiannut. Ima, qujanartumimmi tassa suna tamaavia piareersarerlugu allaat taqqamani WC-t immikkut allaruteeralersorlugit, aatsaat taama kusanartigipput, suna tamarmi. Taava imaattoq. Tassa iserami taqqamunngarlutik. Taava oqaramik, inuit piareerratilerpata kalerriiartulaassaatit. Naa, qangami ittoornannguarsi. Kasuttoriarlunga ammarakku. Naa, taaka dronningi ingissimavoq imaattut. Ima assut eqqissisimaarpasilluni aammami qasusassaqigami tupinnanngitsumik. Eqqissiivilluni taakku inuit nalunngisanik ilagalugit angalaqatigisartakkanik. Ima pujortarsimarpalulluni tassami sikaatit sunnilluni. Tassa oqarfigaakka piareerpoq. Tassa taamaalillunga takuara dronningi imaattortoq. Eqqissisimarpalunnera taanna inuppalaarnera tassami inuinnaanera soorunami allatulli. Uagut peratariilittugut avataani. Immaqa tamatuma kingorna Taseraliup iluani pujortaqqittoqarunanngilaq. Suu, tassa siulleq kingullerlu. Tamanikkut Taseralimmiittoqarnerani soorlu illit oqarani isaasalerlugit qaaqquseqataasutut ila tassami ujartiusutut immaqa oqaatigineqarsinnaannguatsiarpusi qanoq qanitsigiviuk imaluunniit kommunimmeersuunerusut taakku ingerlappaat? Kommunimeersut ingerlappaat uagut qaaqqusiffiuvugut. Taava imaappoq tassa uagut immaqa makku suliassartai isumagivagut tikilluaqquara soorunami tikilluaqquakka Hermannilu. Taavalu inoroorsaarfigalugu isernerini aamma. Kisianni taassuma avataatigut imatut qaninngilagut. Immikkut issiavugut aamma, Hermanni illit issiaqatigivatit ilaa taakani dronningikkut. Immikkut taakku issiaveqarput. Taavaana tassami pikisorujussuugatta suna tamaavia servietti qanoq isikkoqarnissaa suna tamaavia aaqqissuuteqqissaarlugu kusanartorujussuarmik iliorlugu. Taavalu saqisunnguagut arnat aamma piareersarluarnikuullutik suna tamarmi manissagaq aaqqissuuteqqissaagaq ataqatigiissaagaq. Taava issiaviit qanoq ilisimanerpugut. Taava issiaviit tassa misissoqqissaarlugit issiavissaat taakku pivagut. Taava naa, uangaana imatut tununnalaarakkit tassami imatut siumut isigisinnaanagit ingittut. Qivialeriallarama ingilersoq. Prinsinnarikassa issiavia sunaaffa ajortoq. Naa, aja, aatsaammi taama morsuffissaaleqinartigisumik. Ingivataarami uppingajalluni tassami issiavia uppingajalluni naa peqqusiileqinaq. Kisianni aamma inuppalaartorujussuarmik tiguaat taavalu tassa nutaamik tuniartupallanneqarluni. Aja. Hermanni, illit tassa borgmesteritut taamatut qaaqqusiffinni imaluunniit katersuuffinni arlaanni issiaqatiginerusannguatsiarassi ilissi soorlu taamatut illoqarfimmi siuttutut. Suut oqaluuserineqarsinnaasarpat dronningi issiaqatigalugu? Politikeriugaluarluta politikkernaveersaarnissaq taanna pisarparput. Uanga soqutigivara siusinnerusukkut 60-ikkunniugunarpoq ila aamma tikeraartarnikuugami. Qanoq Sisimiut nammineerluni aallartittaramiuk taanna. Maluginiarpaa siuariartortoqartorujussuusoq soorlu Sisimiuni aamma nunatsinni tikeraartakkamini. Maluginiagaasa ilagivaat inuit namminneq illoqalertitersimanerattut isikkullit illut. Taava taakkua soorunami aallaavigalugit oqallisigisarpagut, Danmarkimi nalunngisaat realkreditit bankilluunniit aqqutigalugit inuppassuit illutaartornikuusut, taamaalilluni tamakkua nuannaarutigisartorujussuuai, taamatut eqqartuleraangamigit. Taannartaa nammineq takusa ila ukiut tamaasa tikeraartuunnginnami. Taamaammat ineriartortoqartoq Kalaallit Nunatsinni takusinnaagaa taanna malunnartartorujussuuvoq. Tassa ilisimaneqarpoq soorlu Danmarkimi aamma eqqumaffigineqartartorujussuuvoq politikkimut akulerusimasuussanngitsut kunngikkoormiut aamma arlaatigut qaningajattumik politikkimut oqarsimagaangata uparuaqqajaaneqartartorujussuupput. Kisianni tassa soorlu nunatsinni tikeraarnerani soorunami tamakkua eqqartorneqarneq ajorput politikkimut tunngasinnaasut. Kisianni imatut oqaatigalugu inuiaqatigiinnut tunngasunut eqqumalluartorujussuusut. Dronningikullu kisimiileraangatta oqaluuserisartakkagut eqqartorusuppallaannagu. Ila soorlu biilerluni, biileqatigalugit illoqarfimmi ingerlaarluni suut takusat najoqqutaralugu oqaluuserisarpaat aamma malunnartartupilorujussuuvoq tikeraarfigisani, ilisimasaqarfigisorujussuugai. Soorlu utoqqaat assersuutigiinnavillugu utoqqaat illoqartut, taavalu utoqqaat pisinnaanerusut illoqartut, tamakkununnga tunngasut politikkiulaaraluartut, kisianni aviisiliortuni tusarnaartoqarani tamakku eqqartorlugit piviusuugami aamma eqqartulaarlugu ajunngitsorujussuuvoq, kisianni mianersornartorujussuusarpoq inimi ammasumi, aviisiliortoqartarami arlalinnik, taakkua tusaatut oqallisigissallugu mianersornartartorujussuuvoq. Soorlu nuannersuaq aamma ilagivaat taakani inuusuttut ornittagaanni tassani aamma inuusuttut naapittagaat ulluinnarni kommunillu inuusuttuaqqanut tunngatillugu suliniutai minnerunngitsumillu aamma SSP-p illuaraata aneersuartarfiani aneerasaartarfianeerujoorluni tassani aamma pissutsit inuusuttunut, Taseralimmut, Nalunnguarfimmut Tatsimut ukiukkut atorneqartarnera aasakkut tamakkununnga tunngasut isumaqarpunga aamma oqaluuserigamigit aammalu uagut soorunami sapinngisaq malillugu akigaangatsigu nuannarilaartorujussuugai ineriartortoqartoq assigiinngitsutigut. Soorunami taanna dronningiugami pingaartorsiutigineqartarpoq kisianni aamma uia soorunami ilaasarpoq angalaqataasarluni. Taanna oqaatigineqartarmat inuppalaartorujussuusoq soorlu aamma qallunaat taanna maluginiartaraat illit aamma maaniittarnerini ilaagaangat tassa taamatut maluginiartarpiuk? Ilumoorluinnaqqissaarpoq, taanna tassa peerummat, utoqqalilluni toqummat qallunaat aatsaat soorlu immaqa ilarpassui silattulersut. Franskip prinsinnariup qanoq inuppalaarluni pissuseqarnera aamma uagut maani Sisimiuni maluginiartarparput ila qujanartumik ilaginikuugaat, taamani nukappiarujoorluni umiarsuarmi 97-imi pattagiaasartut, erinarsortut, aqartittut, qanoq pigaluarnertut. Taava 2015-imi maani aamma angalaarnermini qimmersuup soorluli ilisimagaa qimminut nuannarinnittuusimasoq. Kisianni kunngikkormiut qimmerisartaaninngaanniit anginerujussuaq qimmeq ornikkamiuk qimmit taava nikuiusalluni aluttoraa eqingajaappaaluunniit. Ila tassuunartaatigut qanoq aamma inuk ajunngitsukasiusimasoq aamma paasivaa. Aamma umiarsuarmiilluta saqqummertikkamiuk atuagaq saqqummertinnikuusani taallakujuit kalaallisut, franskisut, qallunaatullu allaqqasoq. Taava uannut atuaqattaaqugaluaramigit uanga isiginnaartitsisuusutut pissisulersorsinnaannginnama qujanartumik Nuka nuliara peqataagami taava taanna tassani atuarlugit assigiinngitsutigut pissusilersorfigivaa prinsinnariup nuannarisorujorujussuusaanik kammagiipilupput unnuk taanna, ulloq taanna. Paneeraq ilissi Hans Enoksenillu aamma umiarsuarmi angalaqatigigassigit, prinsinnariup aamma Tassami aamma eqqartuinerat aamma allarpassuit eqqaasaqartarnerat aamma taamatut malugivisiuk inuppalaartuusoq? Suu, inuppalaartorujussuuvoq aamma ullaakkorsioqatigisaratsigu. Imaat immikkuullarissumik ullaakkorsiuteqarpoq aamma ussertittuinnaavai, usserusukkutsigit uanga usserusukkakkit usserpakka. Imaat tassa inuppalaartorujussuuvoq aamma imaattoq tikitatsinni imaattoq, soorlu ila ilassinnittoqaraangat ornitatsinni. Kuanni aamma assut mamarigamigit, oqarami mamarnerarlugit. Taava Aasiannut pilluta imaattoq timersortarfianioqqooqaaq, ilassinikkami aamma kuanneqartoq qaaqqullugu aaku kuannin, aa nuannaarpoq, kuannitorpoq. Soorlu ilaanni taamatut inuppalaartorujussuuvoq, soqutigisani oqaatigalugit nerisanik ussertillugit imaattoq. Inuppalaartorujussuuvoq, asannittorujussuuvoq inuk. Arnajaaq, illimmi Taseralimmiimmata aamma ilassisimassannguatsiarakkumi Prins Henrik, prinsenneriugaluaq, qanoq maluginiarpiuk? Taseralimmiimmata tassami ilassivakka oqaloqatigilaarlugillu. Kisianni immaqa tassani Taseralimmut pilernerminni qasorpasilaaramik soorlu qasuersilaarnissaminnik pisariaqartitsisut taamaalilluta, tassami taanna maluginiarluaqqissaarlugu imaattoqartinniarsarivagut, soorlu ajoqusernaveersaarlugit oqaluppallaarnaveersaarlugillu pivagut. Kisianni taava unnukkut umiarsuarmut uigalu qaaqqusaagatta. Tassani dronningi oqaloqatigivarput, paasitinneqareernikuulluta, dronningigooq ingerlaarumaarpoq, taava oqaloqatigerusutamigooq eqqaanut ingittarumaarpoq, naaqagami pissanganannguarsi. Taavalu Prins Henrik qulaatungaani issiariarami, taava dronningi ataatungaani ini alla, ini allamiilluni. Taava avinneqaasannguatsiarpugut taamanikkut, ukuugut uaniissapput, ukuugut uaniissapput. Taava taamaalereeruttalu unnuusinnera, tassa qanorsuaq angalaarujorusukkutta, inuit oqaloqatigalugit perusukkutta. Taava tassa takananiilluta dronningeqarfimmi ima Kristalu imaattoqaratta. Puugutaarannguit taava viinnisorfiit taakkununnga ikkuttakkat, tassami marluk imatut paarinnginniassagatsigit ila ilassissagaluarutsigu. Immaqa ajorpallaassaqimmat. Taava ataasiinnarmik taakku paareriaratsigit. Nerisassannguit mamartorujussuit tassami. Ima eqqartoreerluta. Naa aggeqigami. Dronningi eqqatsinnullu ingilluni. Taava tassa ilassivarput. Taava oqaluttuuppara kalaallit eqqumiitsuliornerannut tunngasunik, kalaallit eqqumiitsuliornerisa ineriartornera tamakkulu. Taava Krista aperigamiuk, aa, illimmi sulerisuuit? Taava sisorartartuusimanini aamma eqqaagamiuk. Naa, qiimmakkami sisorartarnini eqqaallugu, Lillehammerimi najugaqarnikuugami Krista. Taavalu tassa Lillehammerimi tarsimalluni aamma dronningi tappikani, ima ujakkaartarfiani, langrendertarfiani. Oqaluttorujussuanngorami taakku sisorarneq pillugu, Norgelu pillugu. Assut nuannerpoq. Taanna umiarsuarmi qaaqqusaaneq qanoq misigivisiuk, tassami aamma immikkuullarilaartut ilaasa eqqartortarmassuk taamatut qaaqquneqarluni. Arnajaat imaat tassunga ima akilaarsinnaaguit taamaanni eqqaasaqarpasittorujussuuvoq taanna eqqartulaarsinnaavarput ilaa umiarsuarmiittarneq. Immikkuullarissorujussuuvoq tassami aamma tamakkunani aviisinilu assigiinngitsunilu takujuartarlugu isernissaap assut pissanganarami aamma. Taavalu tassami assaa kusanaq suliaanera kusanaq aamma. Persuarsiornartorujussuuvoq qaaqqusaalluni. Kisianni aamma unnuk taanna qaaqqusaagatta tassami inuit nalunngerrallugillu ila ilisarisimarrallutalu, nuannisaqatigeerrattorujussuuvugut illartarlutalu inuit assigiinngitsut oqaloqatigisarlugit angalaarujoorluta. Taamaanni illakusuppallaaqaaq. Eqqaasaqarami. Umiarsuarmut qaaqqusaarneq taaginnarlugu. Eqqaasakka arlaqarput. Siullermik tassa utoqqaq nersuernaasarneqarnikoq ilaat arnaq. Atia taassanngilara. Taava ingikkami issiavimmut. Taava oqarfigigakku, dronningi issiavianut ingipputit. Taava taamatut oqarniarlugu dronningi saneqqukkami sunaaffa pujortarialerluni. Soqutiginngivillugu issiavimminni issiasoq. Takuuk aana prinsinnariup aamma assinga. Taava assiligunaratsigu, tuaviorneq assilisikkami. Takuuk immaqa pasilerpaatit kiisa prinsinnarimmut. Soorlu tamakkuukujuit ila inuit aamma oqaluttuaralugit. Una qujagalugu oqaatiginiariga. Umiarsuarmi ikiartulerluta. Tassa inuppaaloqarami soorunami taavalu meeqqerivinninngaanneersut. Taava meeqqerivinni taamanikkut nukasulisuugami. Taava ikiartornitsinni meeqqerivimmi tamakkua sullitaasa ila suaartapiloortut. Nuka, nuka. Taava annilaaratta ajo dronningimi suaartartussaagaluarpoq. Taava aamma una tassunga tunngatillugu, oqaatigilaarusullugu. Inuuleramali uanga aatsaat taama serviettitortigaanga. Ila serviettinillu tigusilluta imaanngilaq igittarigut imaalilaannguaq angerlarama immaqa serviettit qulit missaanni kaasarfimmiualuit dronningi ilisarnaataanik servietterpassuit. Taavalu pujortartuunngivillunga igittartunik aamma tunisillunga taamanikkut. Oqaluttuassaqarnarsimassaaq taamani. Nuannersorujussuaq. Umiarsuarmi qaaqqusaalluni. Sutortinneqartartunukua taamatut qaaqquneqaraangamik umiarsuarmut. Uangaluunniit eqqaamanngilakka kisianni mamartupilorujussuit mikisugaluit assigiinngitsut tigooqqartakkat. Arnajaqqap prinsinnariup Taseralimmi issiavimminni uppittuungaaginnera aamma uanga umiarsuarmi perugakku, anerasaartarfiusaaniikkatta qalisamik tupiusamik. Aamma tassa ingeruttorlugu uanga uppikkama. Qujanartumik taamanikkut uppivinnanga, issiavik aserortuarami. Prinsinnariup sulisui arpaliuutipallakkamik qujanartumik annappunga taamanikkut. Paneera 2004-mi tassa Nuumminngaanniit Aasiaat tungaanut angalaqatigigassigit umiarsuarmi qaaqqusisarnerit arlallit tassa aqqusaarsimassavasi, illit qanoq eqqaamasaqarfigaagit tamakku umiarsuarmiittarnerit tassami tikeraakkaminni innuttaasunik qinikkanillu ilassinnikkaangata? Siullermik imaattoq. Tamakkua saqqarmiuligassai, dronningi saqqarmiuligassai siulliullutik ikisaramik. Taava immikkut inimi aalajangersimasumi ilagisarpai saqqarmiulerlugit oqaloqatigalugillu. Taava umiarsuarmut siulliullutik ikereeqqasaramik. Taava imaattoq. Ilagerujoortarpakka taakku. Aamma persuarsiortillu imaattoq. Nalusaramikku qanoq iliussanerlutik. Taava uanga oqaluttuullugit imaattoq. Uunga igisinnaavusi, uaniissinnaavusi, imaaliorsinnaavusi. Tamakkuninnga imaattoq. Aamma utoqqaanerusaramik ila ataqqinnittorujussuit nalullugu qanoq iliussanerlutik. Taava taamaalillugit aamma ikiortarpakka imaattoq. Utoqqaat saqqarmiulerneqarnikuusut taakkua qaaqqusat immaqa halv time kingornatigut aatsaat ikisaramik. Taava imaattoq. Nalornisoqaraanga uanga ajoqersuuttarlugit. Imaattoq taavalu aamma tunuarsimaarpasittoq. Takusinnaagaangakku aamma oqaluuttarlugu, imaaliorsinnaavutit, uungarsinnaavutit, ukuninnga tigooqqaasinnaavutit, nerisinnaavutit, soorlu tamakkuninnga værsgo-reeraluartut ima ataqqinartorsuakkut. Nuannersorujussuarmik angalaqataavunga tassani imaattoq uannut assut puiunaatsumik nuannersumik imaattoq pissarsinikuuvunga tassani. Qaaqqusat tamakkua arlaatigut nalornissuteqartarpat qanoq iliussanerlutik imaluunniit qanoq pissuseqarsanerlutik? Suu, nalornisarami ila tunuarsimaarlutillu. Uunga ikunngarsinnaavunga, ikunga inkiartorsinnaavunga, qamunga isersinnaavunga, ila taanna kunngiummiarsuata soorlu Hermann eqqaareerpaa taanna aquatungaa tupiusanngorluni asserlugu taavalu ilummut garnimut nerisarfiup tungaanut ammasarami taavalu init aamma assigiinngitsut aamma ammasarlutik. Taava ila imaattoq. Nalornisaramikku ilumut qamunga isersinnaanerlunga ila soorlu suuffarasaanut imaat pisatalinnut. Ila tamarmik matui ammagaluartut. Imaattoq. Oqarfigisarpakka taqqamunngarsinnaagussi aamma. Aamma ila issiaveqarneq ajorami tamarmi. Ila nikorfakallallu lertarami soorunami. Taamaalillunga aamma ikiortarpakka uunngarsinnaagussi, uani qasuersaarsinnaagussi, soorlu taamatut. Aammalu nutserisooqquneqarama nutserisuusarlunga. 80-iliisoq qaamasaqarfigissaqarsi suni aamma kingumut qaffakaasoqarpa taamatut naapittarnerani, imaluunniit tikeraartinneqarnerani, tikeraarnerani? Kingullermi taanna tikeraarnera 2015-imi. Ila maani Sisimiuni imaat nipisat, imaattoq, eriagisassatut Aasivissuit nipisat, taanna nunarsuarmioqatigiit eriagisassaat inissinneqarnissaat, suliaq naammassingajaliusoq kisianni suli akuerisaanngitsoq. Taanna dronningip umiarsuaa, kunngi umiarsuaa, Dannebrog nipisat eqqaatigoornissaa assut imaattoq Sisimiuninngaanniit maanngaanniit imaat pingaartikkatsigu aamma iluatsillugu. Taava imaattoq tassa maanngaanniit Sisimiuninngaanniit aallaruni nipisat nukartussaagamik taamani, tassunga suliamut sulisutta ilaat, Claus Andreassenimik atilik ilaasussaagami nipisat tungaanut. Taava taanna pitinnagu tassa ilassinninnermi imaat kunngi umiarsuaani naalagaat oqaloqatigigatsigu uigalu Williami. Taava Williamilu ilagaatsigu aquttarfimmut. Taanna korti siaartillugu Williami tikkuussuarmi ugguunaarussi pitsaaneruvoq. Taamaalilluni aamma Williami aquttarfiani korti siaartillugu Dannebrog sukkooruni tassa ajussannginnersoq. Ajoqersuuppai. Taavalu aamma ila taanna ilaasorisassaa Claus Andreassen arkæologiugami aamma dronningi ila aamma arkæologi tassa ila itsarnissarsiuineq soqutigisalik. Ilaasussaalluni nipisat tungaanut, nipisallu oqaluttuarisussaallugit taannalu eriagisassat sulissutigisarput. Taava niuppat uagut angallatitsinni angerlaattussaagamik maanga Sisimiunut. Taava tassa taakunga ingerlaqatigeerparput imaattoq nipisat tungaanut taava uagutsinnut niunissaanut isumaqatiginikuugatta aquttarfimmiilli takanna kaalertassaneraatigut, Dannebrogip taava uagutsinnut. Taava Paneeraq ila eqarnarigamikku taanissaa atima. Aamma angallaterput aartusiugami, aamma eqarnaralugu. Taava kunngissakkut katittussaasut, uanga aamma, qanoq, ila qaaqqusissutinik pisarama fru Olsenimik allaqqasoq. Taava qanormi fru Olsenimik kaalerussinga, ilumut taanna tassa oqaatigisinnaavat. Tassa aqqutaani kaalerpaanga fru Olseni. Taanna uanga nuannarigaarakku nilliasuinnaallunga kaalerpaanga Dannebrogimik. Tassa fru Olseniutit taamani. Fru Olsen, fru Olsen, det er Dannebrog, der kalder. Uani. Hermann, aamma tassunga eqqaasaqannguatsiavissorput. Nunarsuarmioqatigiit eriagisassaannut tunngatillugu iluaqutiginikuuarput aamma tikeraarnera. Soorlu siusinnerusukkut allamut tunngatillugu oqaatiginikuuara aningaasaateqarfiit ilaata atuakkamut massakkut saqqummereernikuuvoq taanna, taama aamma iluaqutaalluarpoq. Aasivissuit nipisamik taaguutilimmik taanna nunarsuarmioqatigiit eriagisassaannut ilanngunneqarnitsinnut atuakkiamut tassunga. Dronningip maanngalernera iluatsillugu tassa aamma 2 millioningaanniit tunisinnikuuvugut, taamaalillutalu dronningip maanngarnera aamma tassuuna iluaquserpoq. Ila aamma nipisanut alakkassanera, alakkartussaanera, patsisaalluinnaqqissaarluni. Taamaammat assigiinngitsutigut aamma iluaqutaasartorujussuuvoq. Massalu ilisimaneqartut Nipisat Aasivissuillu eriagisassanngortinneqarput. Taakkua aamma iluaqutaavissorsimagunarput aningaasaliissutigineqartut taamanikkut. Suu, tassa atuakkamut suliarineqarpoq taannalu atuagaq tassa tamakkuninnga aalajangiisartunut allanullu taanna agguaanneqarnikuulluni. Dronningip tikeraartarnerani aamma eqqaamasassat imaluunniit eqqaamasassat ilaginnguatsiarpaat aallartinnginnitsinni una eqqaatsiarakku aamma kunngissap ilaanerani qimmeqarfimmut qanillisimanermi qanoq pisoqalaarsimanera taanna qanoruna oqaluttuassartaa. Tassa 2004-mi taamanikkut tikeraangalaarpugut illoqarfimmi taanna meeqqerivik kingusinaaruloorut atoqqaartikkatsigu Nuka. Taanna blokit aqqartarfimmiittoq. Taamanikkut qimmiliveqarami eqqaani. Taassuma meeqqerivik eqqangajaa napparsimaviup tungaanut. Biilip matua ammarniariartoq immaqa avannilaarsimagunariarmat taava tikkanaagatsigu sakkortoorujussuaq. Ajorinngilluinnaqqissaarlugu taava erniq saappaa tikkanaaviuk, ilisaraajuk, ila qimmip nerisassaanut tunngatillugu sakkortoorujussuarmik, tipi immaqa taamanikkut qerattaruttortugut taamaalillutik iluallatsorujussuarpaatigut erniminnut naamatikkamiuk. Paneeraq 2015-imi maaniimmata tassa takornariartinneqarneranni aqqusaakkat arlalippaalugit ilaattut aamma aqqusaarneqarpoq. SSP-p illuutaa Nalunnguarfimmi maani sinaatigut taanna qarmagaq. Soormitaava taamanikkut taanna aqqusaartinneqartoq? Tassa taanna imaat SSP tassa sisorartartut ujakkaartartut illuaraat. Ujakkaartartut namminneq sananikuusaat tassa Kangerlussuup marraanik qammasissianik sanaamik namminneq sananikuusaat. Nunap pissarititaanik sanaajummat namminnerlu aamma kajumissutsiminnik sisorartartoqatigiit sanaavat, nittarsaanniarlugu taamani dronningimut pulaartinnikuuarput. Aammalu taamani kommunip suliniutai meeqqanut inuusuttunullu imaattoq qanoq ittuunersut oqaluttuaralugit. Tassani imaattoq dronningip assut nuannarivaa taanna uiatalumi prinsinnariup imaattoq kommunip suliniutai meeqqanut inuusuttuaqqanullu imaattoq assut torraagalugit qanoq aallunneqartigisut takusinnaallugit aammalu kajumissutsiminnik ila suliaat taanna imaattoq nersualaarlugu. Taamanikkullu tassa silataani tassani aamma seqinnisarujoorput ullormi aamma taanna silagissorsuummat immaqa sivisunngikkaluamik tassaneerujoorput. Suu aliannaarsaarput imaattoq Nalunnguarfik taavalu aamma Nasaasaaq tunuliaqutaralugu nuannersorsuarmik tassani aliannaarsaarput. Arnajaaq taamanikkut tassa Taseralimmiut apuuteqqammertut imaluunniit isersimareernerat kingornaanerpoq aamma qajartortunik takutitsivigineqarput tamakkua Taseraliup aamma aaqqissuuppai. Kommunip ataqatigiissarpaa tamanna, aaqqissuussinerit tamakku assigiinngitsut, peqatigiiffiit assigiinngitsut suleqatigalugit taavalu taamatut. Taava maluginiagara uanga dronningikkut Taseralimmut iseramik tupigusuttorujussuupput soorunami taamatut ittumik kulturikkut illorsuaqalersimammat Sisimiut. Taavalu saqqummersitsisoqarami taamani Lis Pedersen Lennert saqqummersitsivoq naasortaqartorujussuarnik, aasarpalaartorujussuarnik qalipakkanik. Ima alutorisorujussuullugit isiginnaarpai, tassami aamma eqqumiitsuliornermut tunngasuni soqutigisaqartoq nalunngilarput eqqumiitsuliortuullunilu aamma nammineq. Taamanikkut Taseraliup iluani isersimaqatigiittoqarnerani aliikkusersuisoqannguatsiarpoq aamma susoqaramiuk taamani. Nipilersornermi ilinniarfik Serravik, taamani nipilersortoqarpoq meeqqat nipilersorput agiartoqarlunilu pinnguatsiarpoq. Tassa nuannersorujussuarmik erinarsortoqarlunilu aliikkusersuisoqalaarpoq. Suu. Ima. Tassami tamakkua aaqqissuussinertaqallattaarpoq soorunami assigiinngitsunik. Aamma nuannequtaasorujussuullutik. Taavaana aamma eqqaagiga Taanna SSP illuaraata eqqaaniittut isiginnaaratsigit. Taseralimminngaanniit naammassereerlutik tassani. Taakkua ippernarsui angutivissani taasarpaat, juunimi takkuttartut. Nalunnguarfiup eqqaa tamarmi taakkuninnga tassa ulikkaartaramimi. Tassa taakkorsuit assut ernumaginikuugatsigit qanoq annertutigissanersut aammalu silataa taanna tæppe aappalaartoq aammami aqqusineq ilannguttarlugu støvsugeqattaarnikuullutigu takkunnissaata tungaanut. Ima, tassa assut pissangagigatsigu qanoq issimassanersoq aqqutaata sinnera taanna nutaqqat tungaanullu. Sunaaffami ima diamantinik ippernarniartarlunilu pisimavoq. Taakkualu ippernarsuit susinnguassanngitsut. Suu, tassa. Kisianni tassa nippukkuni tassa nipputtarami sumut tamaanga. Hermanni aamma tassunga eqqaasarannguatsiavipput. Taamatut tikeraartoqarluni pingaartorujussuuvoq kinaassuseq taavalu ineriartorneq assigiinngitsunik takutissallugu minnerunngitsumik dronningimmuinnaanngitsoq. Aviisiliortorpassuarnik aamma ilaqartaramik. Taamaammat assigiinngitsutigut aamma takusaqattaarpagut qallunaat TV-visigut, aammalu aviisitigut assigiinngitsunik soorlu Sisimiuniissimanerannut tunngasut. Taamaalillugu pitsaasumik, ataqatigiissumik, nuannersumik, nuppalaartumik tikeraartitsineq ingerlakkaangat taava aamma taakkua pitsaasumik illoqarfimmut ussassaarutaasarput nunani allani. Taamaammat isumaqarpunga siunissami aamma taamatut pissusilersortoqartaruni aamma isaasalerlu akeqanngitsumik taamaalillugu aamma Sisimiut Qeqqata Kommunia nunarput pitsaasumik takutinneqarsinnaasoq. Qularinngilluinneqqissaarpara qallunaat amerlasoorujorujussuit aammami amerlanerpaartaat kunngikkormiunut malinnaasuugamik, taamatut tikeraarnera malinnaaffiginerisigut aamma oqartarsimassasut una kunngip imaluunniit dronningip tikeraarfigisimasaa aamma namminneq alakkalaarusullugu. Taamaammat tamakkua neriuppunga aamma siunissami atajuaannarumaartut. Qutsavigaassi Hermann Berthelsen, siusinnerusukkut Sisimiut Kommuniani, Qeqqata Kommuniani borgmesteriusimasoq, Paneeraq Olsen, Hans Enoksenip naalakkersuisuni siulittaasuunerani allattaasimasoq, kingusinnerusukkullu aamma Qeqqata Kommuniani pisortaanerusimasoq, kiisalu Arniaraq Støvlbæk, Taseralimmi pisortaasimasoq. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV-at sisamanngornikkut sisamaninngaanniit aallartittumik lokalimik aallakaatitsisarpoq. Tallimanngornermi ullaakkut qulingiluat tungaanut isiginnaarneqarsinnaasumik. Tassa aallakaatitat taakku uteqattaartarput Infokanalimiillu paasissutissat taakkua aamma akunniliunneqartarlutik. Qujanaq isiginnaaravit.